Selâm aleykum, ürmetli diñleyiciler, saatlarda 12. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Yuqarı Rada dünya toplulığını Meclisniñ yasaq etilmemesini tanımamağa çağıracaq. Yuqarı Rada bugün Avropa parlamenti, NATO, PASE teşkilâtlarına muracaat etip, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ Rusiyede yasaq etilmesini muzakere etmege ve qabul etmemege çağırdı. Ukraina halq vekilleri dünya toplulığını Meclisniñ yasaqlanması aqqında qarar alğan Rusiyedeki ve işğal etilgen Qırımdaki mahkemecilerge qarşı şahsiy sanktsiyalarnı qullanmağa çağırdı. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi, Ukraina halq vekili Refat Çubarov parlament toplaşuvında sözge çıqıp hatırlattı ki, aprel 26 künü Qırımdaki mahkeme Meclisniñ yasaq etilmesi aqqında qarar aldı ve bazı muzakelerden soñ ve ğarbiy ortaqlarnıñ ricasınen Meclis Rusiyeniñ Yüksek mahkemesine şikâyet arizasını yolladı. Parlamentte 5215-nci olaraq qayd etilgen Rusiye Federatsiyasında Qırımtatar Milliy Meclisiniñ takbih etilmesi ve tanılmaması ve dünya toplulığı tarafından Qırımda tamir halqınıñ qorçalanması aqqında Ukraina Yuqarı Şurasınıñ halqara teşkilâtlar ve tış devletlerniñ parlamentlerine muracaatı aqqında qararnı 226-ncı deputatnıñ reyi yeterli olğanda 248 halq vekili destekledi. 3000 qırımtatar yerli meclis azaları telüke altında. Rusiyeniñ Qırımtatar Milliy Meclisiniñ aşırıcı örgüt bahanesi ile yasaqlama qararı sonucundan işğal edilen Qırımda Qırımtatar yerli meclisiniñ üç biñe yaqın azaları işğalci ükümetniñ zulmine oğrayabilir. Çubarov bu sebepten açıqlama yaptı. 29 sentâbr tarihinde Rusiye Yüksek mahkemesi Qırımıñ sözde Yüksek mahkemesiniñ 26 aprel 2016 tarihli Qırımtatar Milliy Meclisiniñ aşırı örgüt olması gereçeksile faaliyetlerini yasaqlama qararına ilişkin temiz dilekçesini red etti. Bu yüzden Qırımdaki yerli meclisniñ 3000 azalarınıñ güvenligi şu an telüke altında, diye konuştı ve avukatlarnıñ bununla ililgili Avropa insan haqları mahkemesine başvuru azırlıqlarını qayd etti. Ğayıp Remzi Osmanov Qırıma qaytıp kele. Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda 26 sentâbrde beri aqqında haber alınamayan ve dün, dörtünci oktâbr tarihinde Rusiyeniñ Kazan şehrinden Remzi Osmanovnıñ Rusiyeniñ Tatarstan Cumhuriyetinden Qırıma dönüş yolunda olduğu bildirildi. Bunı Remzi Osmanovnıñ dostundan Seyran İkrimovdan belli oldu. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar KHA metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.